Añárar koumottú de asé, adekka mela hái hái kuaci giyói to. Te no dakede melar mazé añárar koum beci fosón goré, sáte dakede melar mazé añárar koum fosón no goré. Aijja hotá tóile super power Iranor hotá fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar mazé super power Iran kiyólla hoidde hoi faro ni? Íin óilde duniyar mazé beci gairot ola koum. Íin hodún duniyar mazé insán hoóde insán. Íin ore hoóde de Allar nobir hakiki ummot ókkol, sóiyi ummot ókkol. Kiyá íin, íine duniyawalaré dhora din nái. Íine de asé Allah, Allar Rosulor nam loiyóre Allar bade duniyar mazé honikka no dhora, hítara yó insán diyan sabut tará gorí fare. Étolla tará super power Irane hoidde. Te tarár Hormuz ziyán zaga hoór, yíanor mazé bóle endilla hodún tará jaáz banaiyé, ziínor bóle 1 gónthar mazé, 1 gónthat mazé toi 300 kilomitar de asé duñre. Ar de asé jaáz íinor mazé endilla hodún ítara mizail ókkol boiyé de, ze mizail ín marat mazé de asé 50 kilomitar, 60 kilomitar lóti za, mogor de asé ín hodún belastik mizail ókkol. Íine endilla boro boro jaáz ókkol tafá gorí fare. Ar zodi se mizailor zoriya zodi se no dóre, jaáz yían bóle guñça de asé, arekkán jaázor mazé tokkor háile yían guñça bóle ki óibo faro ni? Íba guñça bóle barut, jaáz yían guñça barut. Yían íba eggúa guñça giya dóro na, nikuliya dóro na. Hotá buijjó niya? Te íine hékmot estemal goijjé de Allah taala de asé taráre héddur diyé, taráre Allaye héddur mazé foóñsaiye. Te étolla ze super power Amerikaye duniyar mazé ekkán ekkán ze decóre kobza gorí faribó, ze cóñço cóñço decóre kobza gorí faribó, ek kuñtor mazé mal óite loi, insán óite loi, sák guré dón doulot óite loi, ek kuñtor mazé beggún bóri loi zai faribó de tottór jaáz ókkol banaiyé. Héndilla héndilla jaáz ókkol aijja hínor mukabalar mazé aite dhorar. Buijjó né? Aijja super power Amerikare duniyar mazé endilla ekkán tokkor honikka di no faribó, óilde Iran. Duniyar mazé Cinar de Raciya aijja 10-70 bosór óite loi ere kucíc gorédde Amerikare keéngori tokkor diyóre Amerikare keéngori nise félaibo. Hotá buijjó niya? Hítara fuñjé de aijja tokkor diyóre nise félai no fare Amerikare. Aijja endilla Iran ebe félai faijjé diya. Aijja Irane taráre, Amerikare, bodda bodda de asé, duwa jahannamor kutta asé de, jahannamor kutta dini fare aijja Irane bijuga faijjé de. Buijjó né bái, enekkol? Te iín óilde nizor bútore jozba, nizor bútore ekhalas, nizor bútore hakiki, iín óilde Allar nobir ummot diyan sabut don. Iín óilde Allar nobir ummot diyan sóiyi sabut don. Buijjó né bazi ókkol? Tóile ebola añárar Rohingya, añárar super power Rohingyar hodún hotá fúno. Super power Rohingya. Añárar super power Rohingya ki gorér hoi faro ni? Bodda bodda gal marer. Baade asé, ehón górot táki baade international bazaror mazé foóñsor goi, international siyasotdar giyó goi, górot táki. Mogor de asé sóiyi híte eggúa insán diyan sabut goríbolla taré te no sar. Ítar íte de asé insán buli hoi duniyair mazé táibolla no sar. Kiyólla añára foriyar decót añci añci táiti táite, adekka mela háite háite añárattú de asé zibá niki añárar bútore lou accíl, insaniyoti accíl, jozbai accíl, Allar nobir ummot buli hoiyóre añárar bútore fitorot accíl, fitorot ín de asé Allah loi giyé goi. Hotá no buzá bái na? Fitorot ín zodi añárattú táito, aijja ekkiniccar ekkán Irane duniyar muúntu áñtil leri fiñára lare de zuban. Etótto super power hoi duniyare dawa gorédde endilla duwa jahannamor kuttar muúntu. Aijja de asé, endilla debalor dóilla, cícar banor dóilla de asé, haça óite dekké aijja lasottú de asé, tattú zuka foijje, hínottú de asé, boro boro kutta ókkolottu de asé zuka foijje wa. Dekón no ni? Aijja añára endilla Rohingyar mar fuainde zodi se, aijja zodi se, añárar hékmotor añára estemal goittám, añárar eklasor añára estemal goittám, añárar maa boinaindore zulum goijjé de, añárar baf mare zulum goijjé de, añárar ristadare zulum goijjé de, añárar egana gucíre zulum goijjé de, yián zodi añára dilor mazé rakítam, ebbe no farir, nizor mehénnotottú de asé, tura tura de asé, endilla mal doulot ditam. Siya sare na, siya sare na ditam uddúa. Nizor rotor mehénnot zeddúr fari héddur gorér, goróiya gorér. Añára no farir de ine, rotor mehénnot gorí no farir de ine, rotor mehénnotottú de asé, tura mura muzuri ditam buli óre de aijja. Añárar yó duniyawala ókkole, añárar muúntu endilla hodún boro boro kutta ókkol foida ói táke de híine yó añárar muúntu zukito. Hotá no buzó? Añára de asé ehón nizor gánore eriyóre, ó, Iranor lorai, ehón Iranor lorair hóbor fúnile beci, zikká zikká Iranor lorair hóbor fúne, yadda Iranor lorair hóbor hoiya, Rohingya ókkol. Ó sudir begairot, Tui de Ruáingga, tui buli Ruáingga hoór, tor maaré de bóinoré, tor biçiré, tor gana gucíre, hoda gucíre, tor koumoré, héntu nanan kisímor zulúm gorí gorí zate nelaiyé de, tui yíanor hóbor honódin loóli né, yíanor hóbor ar din honíkkare goijjíli né, yíanor fikir honódin goijjós né, zedukkún Iranor fikir gorór, hé? Íinoré ki fikir gorór de tor layek noó. Tui íinoré ki fikir gorór de layek noó. Tui zodi se age tor maa bóinoré ki fikir no faros de óile, tui ar zonoré ki fikir ki gorí faribi? Hé? Tui zodi se nizor koumoré ki, nizor dinoré ki fikir gorí no faros de óile, tui Allar fikir ki gorí faribi? Hoódde endilla, endilla kitab ókkol asé. Te etolla nizor koumor gán age rakí baade foror gán fisé gor. Yían ekkán tolla sunnot, tor yían tolla forozor ain. Mogor dase aññí uin nogoittó hoiddé no, insánor hóbor gari rakón, insánor fikir gorón, ar uggúa dini báiyor fikir gorón, yían ódde nizor bútoror hók, forozor dilla. Hotá buijjó né? Mogor foroz, tor gán tolla forozor ain. Yíanoré tui nogorí baade tui uán loi duaji goródde begairot. Tor gaar bútore de gairot de mori giyé de mori giyé, hom se hom dase hóbor no hoóis, de hóbor no fúni, no fúni óile tákse na. Tui de namorot boni giyós goi, toré de Allah namorot bana félaiye, tui namorot boni tái za goi, tui namorot boni ták, tui duniyattú yíanottú moribi de, jahanname mara moribi de, namorot boni óre. Kiyá? Ze honó uggúa manúic Allar hókum nobir torikare no mane, Allar hókum nobir torika mozin no sole, Allah hoódde manúic íballa yó, duniyar manúic íballa, duniyat aññí foida gorí raikki beggúnor ocánti, jahannam, aññí akérator mazé jahannamor azabe házar raikki. Hé hoór. Toi añára zodi duniyar mazé táki zodi Allar hókum, nobir torika, Allaye hókum goijjé de, nobiye torika dahá diyé de zodi añára no gorí de óile, tóile añára duniyat jahannami ókkol, duniyar mazé añárar solore dun jahannami alamot ókkol, jahannamor alamot ókkol. Hotá buzón né? Akérat gilé yó de añára to jahannamor mazé zola foribó de. Ó bái, gairot ókkol, gairot goró. Gairot goró, zendilla niki Irane marer, endilla tuáñrar bái endilla marer. Hotá buijjó né? Zendilla niki Irane marer, 10 mazé honó rokom 10 hái baade 8 to marer. Endilla tuáñrar bái endilla fura zindigi bosór, fura hoyat zetodin accíl etodin kuñur mara fán maijjé de añárar bái endilla, hé? Insán mara fán de no mare, furat diyé de, hé? Gewa, girós sára januar furat diyé, furat diyé de. Hotá no buzó? Toi tuáñra zodi se endilla zodi aijja zodi Iranor dilla zodi tuáñra hékmot estemal goittá, tuáñra mari faribá, tuáñra ehóno mari faribá, muúmikká mari faribá. Nizor gairotoré nize thík goró, nizor akkoloré nize thík goró, zomin ola bonibólla kucíc goró, ar zonor háñci háñci tákiyoré de asé, hé, adekka mela háibolla kucíc félai de bólo. Insán boni duniya yíanottú zaite mone hoilé, Allar muúntu siyára daháite mone hoilé, mora zeddin din foribó siyára daháite mone hoilé, Allar hókum nobir torika mozin aibálla zar botete nizor nizor diloré, nizor nizor niyotoré sáf goró. Toi biyadi bóle maf goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ín bukún háki boyan gorí de gom no lagó de boyan beci táibo. Galali añáre goró, to Allar hókumoré galali no goijjó, Allar nobir torikaré galali no